الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Din inor mazé onora dehór dhoóñr ekkán fitna, ibtila, zominot asé de ítaralla dhándhar manúic ól mori zargói. Yíanottú fottí ezzone ibrot hásil gorón. Hár hálotor mazé toiyar ói tákon. Zeddúr fare eddúr bála ham gorí felon. Duniya yíanor mazé honó zonottú sual goillé ibá ki arzu goríba fanlar, meçir tolat zetó zaibogói, íbattú sual goillé tuñí ki sóon hoilé ibá ki hoibá fanlar. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yían zanai diyé. De eçé tole bútore asé de íba, hoborot asé de íbattú zodi ehón sual goródde óile hoibó de. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم. Manúic íbattú dui rakát nomás endilla dami de, tuáñrattú zeén duniyar mazé zedún sis asé, inor dam asé, yáttu aró bicí dami íbattú dui rakát nomás. Tóile añára eén dami din, kimoti din, azim din, Allar bicí adoijja bondaye amol saleh goré de endilla din, inor mazé añára bec bec Allar taat gorí. Iín duniyair afzol din, أفضل أيام الدنيا، أعظم عند الله, bicí azim, أحب إلى الله, bicí ador. Din inor mazé amol saleh gorón Allattú bicí fosón. Din inor mazé ham goillé oinno dinor hamor dhoilla no. Din inor ruza oinno dinor ruzar dhoilla no. Din inor tilawot oinno dinor tilawotor dhoilla no. Din inor nomás, sodka hérat, Romzanor ebadotottú aró afzol ebadot 10 din inot. Añárar Nobi aláihis salatu wassalamor hotá loi, أفضل أيام الدنيا، أحب إلى الله، أعظم عند الله. Añáráre cíkai diyé Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki goríyum, فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. 1 tarík tóti 13 tarík fán tokbir foribá. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Tokbir forat tákon. Ze honó zaga, dinot, raitot, górot, bazarot, mosóitot, ze honó zagar mazé tokbir foron. Ar 9 taríkka biínna tóti fójoror nomás baade tóti 13 taríkka asóror nomás baade fán nomásor baade baade tokbir foron bulon awaz loi. Mosóidor mazé الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Din inor mazé uggúa din asé de, bicí azim din, يوم عرفة. Arafator din, hon din, ze dinor mazé añáráre Allar mazé hóbor diyé, hon din íba 9 taríkka din. شاهد ومشهود, mashhud, يوم عرفة, Allar kosóm háiye din íba loi. Din íbat Allahu jalla jalaluhu asmani duniyar mazé manúicoror koribo, يدنو العباد, manúicor dháho عشية عرفة, Arafator din házinna. Bonda ókkole kessúye tokbir forer, kessúye tahlil forer. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. منا ملب، منا مكبر، منا مهلل. Kessúye tahlil forer, kessúye tokbir forer, kessúye talbiya forer. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ar kessúye talbiya forer, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ekkánottu ar ekkán hotá Allar eçé ador, Allattú bicí boro, لا إله إلا الله zikir íba. خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Tamam ambiya alaihimussalatu wassalam Arafator zominor mazé bicí bála dua goijjé de dua íba, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ويذكر اسم الله في أيام معلومات. Allar hoódde tuáñra Allar zikir goró, ayyam ma'lumat, í din ínor nam ayyam ma'lumat. Ar mottó 10 tarík, 11 tarík tóti 13 taríkot nam óiye de, واذكروا الله في أيام معدودات. Din ínor nam óiye de ma'dudat, Allar zikir gorón. Allahu Akbar. Añáráre, onoráre fursot diyé, háyat diyé, wokto diyé, ruza dóro. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruza dóitto. Hás gorí nofaródde óile din ín, Arafator din óile kucíc goró, ze dinor mazé ruza dóille, Subhanallah. Allar hikmot só, bonda zettór mazé kessú hójot zar, Arafator zominot tiyar, Allaré dhahar, Allaré pukarer, munajat gorer, Allahu jalla jalaluhu forishta ókkol loi fohórai gorer. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam uggwá sahábire dhahaiyóre hoódde, Allah, manúic ókkolore dola goró. Dola goríyore hoódde, añáre Allar mazé salam di feçáiyore hoódde, ei zominot zedún asé, zaga yíanot, Mash'arul Haram, endilla Arafator zagat zedún asé, beggúnor gunáre Allar maf gorí di félai. Allahu Akbar. Wattabi'at, ítarar guná, ítarar hotá su Allar maf gorí di félai. Allar tuáñrar gunáre maf gorouk. Añáráre amol saleh goríballa toufik douk. Bála ham goríballa, hórafittú, zulimottú añáráre dure rakók. Añáráre biyaramottú sehát afiyotor mazé rakók. Tamam musolmanore beliya fitna yíanottú hefazot gorouk. Ó musolmano, dini baat, Allah subhanahu wa taala forishta ókkolore hoóde, añár bonda ínor ekká só, أتوني شعثا غبرا. Añár ekká aiccé de ítara hon hálot loi, dule sule, sul tul hoçainga, ín aiccé de keénto, ماذا أراد هؤلاء؟ Ó mor forishta ókkol, ítara ki saádde ekkána tuáñra só sai. Sualu ta'zim, ulama ókkole hoódde íba sual, Allar goijjé de sual íba, ítara ki saádde, yíanor motlob, yíanor moksod fohórai goredde. Keéngorí Allar mazé, Allaré dhahar, hoto kisimma awaz loi, hoto zuban loi, hoto dhoilla keskesai. Hodúne ceer forer, hodúne tilawot gorer, hodúne dua forer, hodúne nizor zuban loi, Arobi zuban loi. La ilaha illallah, Allaré pukarer, Allahu jalla jalaluhur azmat, Allar kudrot, e beggúnor awazore ek woktor mazé funiyore, beggúnore buziyore, beggúnor gunáre maf gorí, beggúnor hajatore fura goróya Allahu jalla wa ala yíanottú ajiz no. Ze honó zon eén tare mor gunáre maf no goríbo falla, íba dhoilla onasi fuckara duniyar mazé honikka nai, ashiyat Arafa. Allahu jalla wa ala añáráre amol saleh goríballa din íbar mazé toufik douk. Hazinna woktor mazé Arafator din át tuli Allattú magon. Allar ta'zim gorí, Allar ta'rif gorí, kobira gunáttú touba gorí, sagair ínottú maf sai, amol saleh gorí, sodka khairat goron, din íbar mazé dua goron. Endilla din ínor afzol ebadot kurbani, zare Allar mazé toufik diye. 10 tarikka din, din ínor bútore afzol din, Yawmun Nahar, ze din Hajjul Akbar, din íbar nam óiye de Hajjul Akbar, 10 tarikka din. Kiyá? Din íbar mazé ebadot, kurbani dola óiye, tawaf, hojor tawaf dola óiye, sa'i dola óiye, endilla jamarator fattór mara, hojor dhoóñr dhoóñr ham dola óiye de étalla. Loubon, yián ekkán dhoóñr, hojor mazé bicí afzol hoj óiye de lou kurbani, hojor mazé kurbani goron. Endilla hoj no goredde ítara kurbani goron, din yíanor mazé dhoóñr ebadot. Lou zominot foribar agottú Allar eçe goba bonibo, fottí kece kece Allar mazé sowab dibo. Yián dalalot, Allaré tuñí ador goródde yiánor dalalot. فصل لربك وانحر. Robolla Allarot hoóde kurbani gor. لربك. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allarot añárattú aijja gussó yó no sar, hañḍḍi yó no sar, ín saádde no, añárar dilor mazé ador hoddúr, Allar ador muhábbot hoddúr yián saádde. Toi zattú istitaat asé, Allar mazé zare mal o doulot diyé, ítara kurbani goríbolla kucíc goríba. Kurbani tuñí zodi nizolla goródde óile fuañti ajoror mazé bou fuain mori giyói de, ziañta asé de, maa baf ítara beggúnore sóabor mazé bottí gorí faribá. Yar baade din ziín asé, Youmul Qar, 11 taríkka dinor nam óilde Youmul Qar. 11, 12, 13 din, 13 taríkka din iínor nam. Iín óilde ayyam ma'dudat, ayyam at-tashriq. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, ayyam at-tashriq, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikr lillahi azza wa jal. Din iín hon, fiyon, Allar cúkuriya gorón, Allar zikir gorón. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Din iín Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, ramyul jamarat wa tawafu alal bait ju'ila li iqamati dhikrillah. Tawaf gorá foredde, jamaratore fattór mara foredde. Héndilla kurbani gorídde, iín beggún kiyólla Allar mazé goijjé dé, córiyot goijjé dé, Allar zikirore kaim goríbolla. Tóile hámica tokbir forat táiba. Nize yó ar zonoré yad gorái diba, dhoóñr dhoóñr bulon awaz loiyóre, Allahu jalla wa ala añára beggúnoré hámica Allar taat goríbolla toufik douk, amal saleh goríbolla toufik douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.